Autrefois, chênes, autres feuillus et animaux vivaient en harmonie sur mes terres. Je ne les laissais manquer de rien. Un équilibre parfait. Ensuite, mon paysage fut exploité et se transforma en une forêt de pins. Quant aux animaux, seuls les plus tolérants au changement ont pu rester. Le sol, couvert d'herbacées, permettait à mes convives de s'alimenter à foison. J'étais heureux de voir que tout n'était pas perdu. Un beau jour, les humains découvrirent mon trésor caché, une roche siliceuse d'une dureté inégalable. Ils ne tardèrent pas à en trouver l'usage pour moudre leurs céréales et inventèrent ce qu'ils appelèrent le moulin. Ainsi commença l'exploitation de la roche. Petit à petit, la forêt fut rasée, la terre retournée pour en extraire la roche. Mon paysage se transforma lentement en l'une des plus grandes exploitations minières à ciel ouvert. Mes 6000 cicatrices devinrent des mares plus magnifiques les unes que les autres. Ils me nommèrent Pinaille. En hiver, alors que tout semble être mort à la surface, des espèces restent encore actives dans la mare. Cette larve d'éphémère essaie tant bien que mal de ne pas se faire manger par les poissons et autres larves qui s'y trouvent. Elle reste accrochée à son bois, tel du lichen à sa roche.
Même les roches les plus robustes peuvent être brisées. Les vestiges du paroxysme de l'exploitation sont encore visibles. Les marteaux et les pics martelant la pierre sont ancrés dans chaque micro-fissure. Ironie du sort, celle-ci permet à certaines espèces de s'abriter du regard des prédateurs. Ici, il vaut mieux voir qu'être vu. Durant ces longues années, j'ai pu observer que les humains n'apprenaient pas toujours de leurs erreurs. D'abord, ils entrèrent en conflit. Des milliers de corps jonchèrent mon sol. Ensuite, je devins leur amusement. Leurs engins excavateurs leur servaient à gagner quelques pièces de monnaie. Tout était bon pour occuper mes terres. Voyant mes mares comme une aubaine, ils en firent même leur garde-manger. Et comme si ça ne suffisait pas, un poisson aux écailles arc-en-ciel d'un autre continent fut introduit. Maintenant, les perches arc-en-ciel sont présentes dans plus de 600 mares et dévorent tout sur leur passage. Du plus petit poisson jusqu'à l'écrevisse à pattes blanches, espèce emblématique de mes terres. Heureusement, la plupart de mes mares y ont échappé. Certaines, temporaires, permettent à la renoncule de se développer. Les feuilles qui flottent à la surface les aident à recouvrir les mares d'un drap blanc. Depuis quelques années, je bénéficie du titre de réserve naturelle. En m'entretenant par diverses manières, comme le brûlis ou la taille de mes brandes, mon milieu et mes espèces sont protégés. La fauvette Pichou vit au cœur de mes brandes, sublimant mes terres de ses chants que je ne me lasse pas d'écouter. De branche en branche, d'arbre en arbre, elle ne cesse de répéter cette mélodie si personnelle.
Dans le ciel, l'un des maîtres des airs pointe le bout de son bec. Je l'observe sans relâche. Je sens en lui un fort désir de reproduction. Un rival voulant montrer sa supériorité ne compte pas le laisser faire. Voyant la menace arriver et déterminé à conquérir la femelle, le busard cendré n'hésite pas à arrêter ses voltiges et entre en confrontation. Le vainqueur regagne sa partenaire. Un mois plus tard, leur progéniture verra le jour et entrera dans la grande famille du pinail. Sous l'eau, une famille règne. Les grands ditiques. Ce coléoptère aquatique est l'un des plus gros insectes que nous puissions trouver dans mes eaux. Son rôle de régulateur est particulièrement important dans l'écosystème d'une mare. Malheureusement, l'atmosphère se réchauffe de plus en plus chaque année. Ils seront sans doute amenés à manquer à l'appel. Cela entraînera un dérèglement irréversible, augmentation des populations pour certaines espèces et déclin pour d'autres. Du plus grand au plus petit être, personne ne sera épargné. Malgré le fait qu'une poignée d'humains lutte à mes côtés pour me préserver, l'histoire recommence. Mon milieu change à nouveau. Mes mares s'assèchent et ceux qui y habitent meurent à petit feu. J'aimerais que l'on se souvienne de moi, de mes arbres, de mes mares et de tous mes trésors cachés.